Dos bebés. ¿Qué le está haciendo? Guachau. Tiene dos. Atallpatas na yanupi kuti ima layashkama.